nibagamba ha mukoro gwo kushohoza ebigezo bya UBTB byakozwe hagati y'okwezi kwa gatano no kwa mukaaga omwaka 2024 aha mukoro gwaba hari Uganda Institute of Information and Communication Technology aharnakawa omuri Kampala. Ubu hati ekitongole kiriyo ntigezaho kutungura omutindo gw'ebyobwegyese kandi hina amashomero agaremerwe agine center number bitu tugakuhikiza ebyetaago bya UBTB by'erukwenda ngo baheba amezi mukaaga gonka kuba bakozere kiriyo nkyetagisa. This moment marks a very crucial milestone in our commitment to enhancing technical, vocational education and training among our youth in Uganda, which is a very vital for socio-economic development of our country. Ogu yayongera yajumira omuco y'abeegi abarikwenyigira omu kukopa ebigezo ngu n'ekintu kibi munonga kandi yasima abazaire okufayo bakaheera abaana baabo. Just the beginning of your skilling journey. For those who have excelled, continue to strive for excellency in your chosen fields. Every step you take in acquiring new skill brings you closer to your desired success and your desired destiny. The skills you have gained will open doors to numerous opportunities in the job market and beyond. Ti ortaru rwamani orronki hanga nukurwana sobushoma nkusi. Obushuma okutwara ebitari byawe ebitakirire no butagera amazima. Gwenu nishemerwa abokuba ministry yagira ngo amashomero gona agokushomesa abana gatine ebikwetagisa kushomesa abana icyo kureberaho ko no shomesa ebya karmagesi ebya computer ushime kubine computers. Kandi we Onesimus OSG yagira ngo nibija gukora trench mu ya minister y'ubwegyese rero nabwanyuma amashomero gona gubarashanje gatakoze kiri kwetagisa bagiyaho center namba yago kandi ago kukinga gakingwe kandi yagamba na hacurunje kiri yakushomesa omwana omuza institute ngo abana ne bashohora bine cyo gukora. Ate kirunje cyo kushomesa abana umuryebi ebya technical and vocational katije ngo umwana yaheza senior yakana wa mujurutiro kugenda shome umurimo wakuto nshomese imirimo wa ubundi president na jete myuka izo gutu no murimo tukushomesa Mesopotamia nshomese umurimo mwana agenda ashoma umurimo. Kandi babanyishenjero abakushitama hakakiko ko byo bwegese bagira ngo nibija gukora kiri kubasika kurebeka ngo batungura omutindo byo bwegese omu kitongore cya UBTB habo kubana go muhanda gonka ahabeje bari kufuna emirimo. Nyumba shoborere bateke kushoma fa shome ebyo ebikubasa kutubasa kwekoresa habo kwemera motero ninga shebyo ebine emirimo omu market. Abeji 10,198 nibo bashitamira ebigezo kandi abeji 10,208 nibo bahereze abeji 898 nabishiki kandi 814 nabojo kandi obucweka 82 aharigana nabafune emirimo baheza kushoma kandi abandi batandikiraho emirimo yabo.